Pierdolam spać, bo się wykończę. Kurwa. Mam nową laskę amerykańską. Patrz tu. To nawet chyba dosyć tych gwiazdek mają. Jest ostra. Amerykańska lacha. Ciężka kurwa jak niemiecka. Bez jaj. Dobra, spierdalam, bo kurwa spać mi się chce. A jeszcze mam brodę, widzisz? Patrzcie tu. O. I kudłaki? No. Ta moja broda to jest taka jakaś pierdolnięta. Dobranoc, cześć.